non lom ke viral plu Emily bidasing leng lapen ke nili pen akheng no video viral du aputhak sini nang li tum hanai cho hang pon ahok lo laso video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung ning ke hang pen laso chi pa viral ji puge kali nili phan lasong bong nang ke to tum ke do jok ajoy ni lo lapen ke Emily sarta nili phan contact na call pen chitong nang pa joy ni nita mani hala so hut bang han ka chathan pitor ti so han ka chathan joy ni sinon ni la so akisung ke phunang lo ni jong si pitor ti so han la so kisung ala hai Emily pen message che text dong che call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phuphi da ji polo alam me ke ni phan pitor ti so tanang use lo ni phan physical bustanang dulo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako guhati nang pon busita Emily long ke dami po huta pitor ti so sinay pon lo plus room hada ke enta pitor ti so si ke en lo ako ni phan physical tan claim back lo lapen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga joy ni pensi aku la so video enoi puna ke toy ta pitor ti so sina ke toy la pen ke pitor ti so pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit adet bang thek thi sita hedi la so pen aprang sini tu physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jirpi jirpo chuben sini tu mi do relationship po ane kalila la pen ke ni la so lam ka chithana joy ni pensi alang ni phan nang hung bona son chi matha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde po phe pusta hedi jo hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali pitor ti so mobile si ni phana ke pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en bek ke pitor na ke pia phone pen sini ke en di la pen ke pitor ni phanang toy te puason te ni dam di de chipolo ni phan la hai latum se khinu akam na ke japo na son lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan Emily long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non mane dam puta ni imboji la an lo latum si nang ke toy punang ko mar phang si pudak non amat ke la bage budam nan ko po Agustin sarsi pitor han toy tahai pitor la sini phan ke toy non la so Agustin ke komat lo Agustin kramsa ni la an ke alang peta pura face to face ka chip thek long pu ke kompik lang sita ni amuni han ta la an ka chini o pu e kalilang sita ani sige mani bank chethan o chetang o join ni sini ka chini la pen ke pitor la so video a join ni pen poisa start 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumara tum lo so poisa ban ke pitor ti so pen Agustin kramsa kumara long pen lo ke ban ke oh Emily da singleng sar pen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benai pi lagi ahokalam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thon ni hemsi a pitor tiso nang bisa se de la so pitor tiso poisa ke thon ke ni neng tum ta do sita ni hem tum han hai lam chathan hai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana join ni ma jo han ta la so lam chathan the pini piposi la so news long ke bang nang ko ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ki pu la pen ke ni phan video ko ansta na pa viral lo plus ni photo sita ko ani post lo la si ni lihin pen ke so back pen pimren lo pitor ti so pen Agustin from sahan non mat alam chipa clear dak de pulote latum non mat phuta phunang ko la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong chi pipo la pen ke Emily sarong ke toy vek ta pitor ti so siang toy vek lo afunta pitor ti so siang kilo don lo kedam ni chini ne sita sar pen sini contact pen si sar si auto driver handa chimki pen sini kedam adin ke kola khetro athengno kola khetro pre kola kendro no ne la so thengno alanga hem long si chini ni ke la an
niki chini ni quarter lo sini ki matha dam la dakta mate phara hem tong ni pilon ni sini ki matha dam ni gat ta chini ni la pen hak pen bang get pen hedi video a mobile pitor lang chipilo pitor long sido pilo la te pen tani han physical lang claim phila physical lang claim det sini tum kedam kirang ta pitor nei pon lo nang ke ban lo hotel ta pitor tiso sike en lo nang ke abi dang bom hu ke abi sita hala su a video enam det pen ahut ajo amat nihan physical do room ke en le kaprek pusita nihan physical claim det a physical alang ami thang room ke chada agostin kram sa dat kachara tu kwa the bang ke pitor tiso ni phanang than do ra join ni sini la dat agostin kram sa kachara dun do puning je dak lo alam ke laso 30 lakhs ke ban alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi laso hut kaning je pilo agostin kram sa ni phan hili nang jong klok pensi ni phan laso video nang chibor I sita laso video ka abilo ni nang mehang pa bang plat sticker diko a video sini send cho agostin kram sa phan ke tu laso sini phan nang pupe oh kalang ma puni ke adatta ni pupe object so adatta damde sita non ke ni pudam na ko proje ni phan la anna pa viral ko ni phan na ke pa viral son thot la an so se alang tum posto nai la an so se inside ni pusi ni agostin kram sa pen pitor tiso phan make condemn mane pimret no pinike jong si la solam no naman pangsam se pinyang bong pinang bong pangsam se lote agostin kram sa pen pitor tiso lam ke nilong du ulan nila an so se si pa viral ji la pen ke ni phan ko pimana pasu mate la tum no namat la tum AI pen do gabunai thulune mate la an ma chini ne sita ni phan ke Mathari Mirdalin nang video ke pitor tisopen agostin kram sa kachikrom ke leader sita latum arlo pen nili phansta nang chu jordet lo lapen ke pinang anaru sotum hasta lason ni phana son thot ki phoson si halatum phan ba chu jor pukon ni ki pudanji puke lasi agostin kram sa ta kimi ubang kali puta chini lo pitor tiso putani ke kimi obang kali pu chini daklo alam ban ki pipo se chini daklo pothi ke ni phan physical ang do expensi ni phan emile bida singling lo na ke toy la pen ke video pusta enoi pu anta la tum se ke toy join ni si non ni ke en la so video la pen ke non ni kisunga porhut pitor tiso la pen agostin kram sa tum nang karjap dunan ye dim si non la tum si ulta alam pathit thurong news kipi la pen ke poster ke pa bon la son si na klem thurong ni phan ke ni inut dukbo sar ke plangjin ta hai sita ni inut man ijot dukbo sita ni ta ni man ijot do ni ta inut arusopi ni family do ni background do ni hem dukbo ta hai ni family tum plan o ta hai la tum phan man ijot ni si jor era teng sita la so man ijot ki jor adin ke agostin kram sa pen pitor tiso si ne phan man na ki joro ni family phan la pen ke ni phan stalang chu joro man ta lang jor pilo la tum si so la pen agostin kram sa nang tum akimi chikrong la dino nang tum athak akimi chikrong la ta nang ninga lo ke hingno ta tulo la pen ke non so ar lo tum phan ni phan son thot man na ki jor la pen ni phan son nang thot ta chu jor kapre khan ki chu jor ji pu bang ta ka chu jor tang ku sita la hai bang ton noi jok si inton tik rote so tak panang li tum phan non amat FIR pipensi nang li tum phan arrest sita nang pipo bro la pen arrest back nang ji ako rada tum sita agostin kram sa pen pitor tiso phan ka ke mik ke hok rino nili mikhan ke phuan da choklo kapre tum phona ni lo pisi nili hin pen ma ke je thang thon lo arlu so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusita mi lahai na tusta inton eto agostin kram sa pen pitor tiso non mat josi ni ke viral that a video nang tum chidile le la pen ke rat tum hasta pa chidile le la pen nang tum lam klar chipi pe lote nili hin pen ke so that pen sita kes pusita chidan nan popo josi non amat lahai video a photos non ma pa chidile le lo tangte rat along sita nili nangitum a videos pusita nangitum a character pusita nili panan kok lipo panan kok po alaman ke nili phan ke nangitum sen toy be nangitum sinili main pen poisa chobe la pen ke so ar tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor no la pen ke no namat
matu alat non chini bang link busta lahai video pe na join ni phana pasung det tahai la pen ke non ni Agustin ram sa pen pitor han la so estimate chipi det apot la so alam boy ka chipi join ni phana pasung ni han sta bor ita hai la pen ke ni han ni prans na armut det tahai ni family khas ta pasung det tahai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phana pasung prote Agustin ram sa pen pitor tiso se atai chi en vek nangji lake pitor tiso la pen Agustin ram sa no namat lahai a video pachidilet non pachidilet le lote lake ni rat ahong jai long staba na kokpo la pen ke pitor tiso pen Agustin ram sa ke lamkar chipi vek nang ko chipi pe lote nang litum aphan kupi pi ne alam pusta ni long do ko ano ni natum me henglo kam pusta natum do la pen ni phan sta nang claim vek alam potki natum han napaklang vek ji ake hai MLA bidasing leng aphan sta ni lihin pen tuning rilo non iprang ki mesenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hok lo non iprang ke bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do utahai la pen ke la tum phan sita la son make lang no pen lang lira nang inut MLA man pen chipi pen do wet thak wet chinki wet le do ino ni nang itu phan jehang ike ni phan ma du tawe na ke ther na ke hak putawe ni phan poisa pe na ke nam pustawe tangka mahalagi pensi ni phan ang nam desila son panji putawe ajatawe nili ningarlo ni phan non koson ma kisung la so kisung pen ni koson si jok nang ma la pen ke ni phan na pasung be phan koson pe sila tohan pasung ni ma la si ni hit pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang litu phan ang chhang nang kok lo na chhang nang kok lo rat ang lo sita